إلى روح جميع مشينا ومشيكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kembali kita di malam yang barakah dan mulia ini sama-sama banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah taala memberikan kita macam-macam nikmat, diberikan umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa meluangkan waktu luang kita, yaitu antara maghrib dan isya. Tadi kita sembahyang maghrib berjamaah, kemudian baca wirid-wiridan dan doa sama-sama, kemudian kita menghidupi waktu yang kata ulama, waktu yang bernilai lebih daripada waktu-waktu yang lain, ialah diantaranya waktu antara maghrib dan isya. Ini adalah waktu yang mustajab kita berdoa, waktu yang diterima segala amal-amal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita adakan di setiap malam Sabtu antara maghrib dan isya majelis ilmu, membaca kitab tentang adab-adab kita kepada Allah, adab-adab kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga adab yang kita baca sekarang adalah adab seorang anak terhadap orang tua. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan termasuk kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jikalau kamu bersyukur, kata Allah taala, atas segala nikmatku, niscaya aku tambah. Tapi bila kufur itu bukan makna menyembah yang lain daripada Allah. Kufur itu artinya kada berterima kasih lawan segala nikmat-nikmatku. Inna azabi lasyadid, ya Tuhan, azabku bersangatan pedih. Ujar Imam Ghazali, syukur itu pertama dimuntung membaca alhamdulillah. Di hati ingat bahwasanya nama memberi nikmat ini adalah Allah. Kemudian kada cukup dua macam itu, kita bawa awak kita, anggota tubuh kita ini supaya menjadikan kayak apa supaya gawian kita ini diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehat, ya kah? Awak sehat, bawa sembahyang, bawa pengajian, bawa silaturahim, bawa menuntut ilmu. Nah, itu namanya bersyukur anggota tubuh. Sampai kita membicarakan pulang qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma salasu ayatin nazalat makrunatan bisalasin la yaqbalu minha wahidatan bighairi qarinatiha. Ini pinanya nyaring di atas pada di bawah nih, pindah ihun nih bunyinya nih. Ihdaha qaulullahi ta'ala atiullaha wa atiur rasul. Paman ata Allah wa lam yuti'ir rasul lam yuqbal minhu. Wa tsani qauluhu ta'ala wa aqimus salata wa atuz zakah. Paman shalla wa lam yuzakki lam yuqbal minhu. As-salisu qaulullahi ta'ala anishkurli wa liwalidayka. Paman syakarallah wa lam yashkur liwalidayhi lam yuqbal minhu. Ujar Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Sayyiduna Ibni Abbas ini adalah
sepupunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abbas ini lawan Abdullah, lawan Abu Lahab, lawan Abu Talib, itu bedang sanak. Nah Abbas ini besi anak karenanya Abdullah. Abah Nabi kita Abdullah, ya kan? Besi anak ngarannya Muhammad. Nah jadi anak sepupu, ya sepupu sekali ngarannya. Abah bedang sanak itu nah. Jadi ujar Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, ada 3 ayat yang turun disertakan dengan 3 lainnya, maka tiada diterima satu daripadanya dengan tiada menyertakannya salah satu daripadanya. Artinya ayat ini 3 ayat ujar Sayyidina Ibnu Abbas diturunkan oleh Allah Ta'ala bakawan. Bila ini digawe ini kada prai, bila ini digawe ini kada prai gitu nah. Jadi harus kedua-duanya digawe. Bila inya sebuting aja digawe, sedangkan Allah Ta'ala menyuruh harus keduanya, maka kedua-duanya gagal gitu nah. Napa ayat nang 3 ayat ujar Sayyidina Ibnu Abbas nang harus bakawan menggawinya tuh, kada boleh sebuting aja. Pertama ayat Tuhan atiullah wa atiur rasul. Artinya ujar Allah Ta'ala, taatlah kepada Allah dan Rasulnya. Maka siapa yang taat kepada Allah dan tiada taat kepada Rasul, tiada diterima daripadanya. Nah, jadi sembahyang itu perintah siapa ya? Perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kalau perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah lalu sembahyang ini harus berwudu. Nah berwudu ini siapa menyuruh ya? Nabi menyuruh ya Allah. Nah, jadi Nabi napangani bila hendak nang sembahyang tuh berwudu dulu, mengaji berwudu dulu. Sekalinya kada berwuduan. Ini Allah Ta'ala juga ianya aja. Mengaji ini mengaji aku suruh mengaji. Wudu lah sudahlah. Balu kenapa? Maka bila kada wudu tuh kada boleh mengaji. Nah, ternyata bila inya menggawi suruhan Allah Ta'ala, suruhan Rasul kada digawinya, perai juga. Kada diterima Tuhan. Menggawi suruhan Rasulullah, ampun Allah Ta'ala kada digawi. Nah, ini sama aja bang sebenarnya itulah mentaati Rasulullah itu ya mentaati Allah Ta'ala juga, karena semua yang datang dari Rasulullah itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi otomatis bila kita mentaati Rasulullah itu berarti juga sama aja juga kayak itu. Makanya kada ada orang yang melalainakan tuh, kada ada iya Allah ya Rasulullah juga kan. Sembahyang soalnya ngarannya salawar handap terbuka aurat. Nah, menutup aurat tuh Rasulullah menyuruh. Sembahyangnya tuh Allah Ta'ala menyuruh. Jadi semua nang kita gawe nang sudah nang kita sembahyang berwudu, kemudian pulang sudah mandi junub tuh sudah, kemudian nutup aurat menghadap kiblat. Ini suruhan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sembahyangnya suruhan Allah Ta'ala. Kedua-duanya, makanya syarat utama ibadah kita diterima Allah Ta'ala itu harus sesuai dengan ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, satu. Yang kedua, firman Allah, aqimus salata wa atuz zakah. Ujar Tuhan, dirikanlah salat dan tunaikan zakat. Maka ujar Ibnu Abbas, siapa yang salat sembahyang tetapi tiada berzakat, maka tiada diterima daripadanya. Jadi sembahyangnya kada diterima juga. Sugih yang kalau banyak duit sampai zakatnya sudah zakatnya kayaknya kada mengeluarkan, maka rajin sembahyang orangnya nih. Orangnya ibadah rajin nih pamalar. Nah itu Tuhan nang wajibnya aja kada keluar, titik banyu aja kada deh. Sudahlah ada dengar sini bazanya, makanya aja kalau bersedekah sunat tuh palah itu kita sunat bersedekah sunat tuh berdiaman aja, jangan berkisah rahasia.
tangan kanan, tangan kiri kada tahu, itu ulama bersedekah sunat. Tapi kalau sedekah wajib ini kita bagus benampak. Kenapa ya? Pertama supaya orang nih tahu bahwasanya kita ini berzakat. Sebab bila kada berzakat apa namanya tuh yang lah mun orang nang jurangnya ada terlihat berzakat lagi nya aja kada aku di rumah sidin tuh aja parai nih kada dapat kada tahu kabar aja. Nah, makanya kita bapak-bapak, ibu-ibu nanti itu kurangi rezeki anu ini supaya di bawah aja nang jelas gitu nah. Ini di orang di luar tuh yang mendengarkan tapi mendengarkan juga nah ianya nang di dalam nih ambil lah. Di luar sambil berokok, nah, sambil minum kopi yang lah kada baju pulang. Nah, kalau di dalam ini nang asli yang lah. Nah, jadi apa tuh deh kisah berzakat nah, ada nang tadi apa tuh deh? Iya. Nah, kalau nang sedekah sunat tuh kita jaka cilingan tuh harus ada kisah-kisah kalau sana. Ulun membuat 5.000 lah cup ya. Nah, tapi kalau ini sedekah wajib itu ya ulama kita tuh bahabar karena ini kewajiban. Jadi lawan supaya orang jangan seuzan lawan kita. Bapak-bapak nanti hari malam minggu lah diundang pada tahan selamatan ya. Selamatan kena pengumuman alhamdulillah ulun rezeki tahun ini sampai pulang kayak tahun tadi juga. Nah, jadi sedikit seorang buka 2 lembar nang habang. Ya orang mendoakan ya kalau masya Allah dan paji aja pian kena tahun kena bertambah pulang itulah nyata doh dapat doa orang lawan orang hati orang nyaman nang melihat usaha kita tuh nang melihat gawian kita hari-hari itulah deh saya mendaya siang malam sih tuh ya nyatai zakat ya nah aku dapatnya 200 aja nah jadi orang kadang dan kita memang disuruh bila kita nang juga kenang zakat itu disuruh bertampai kita disuruh tuh bahabar gitu bukan bertampai bahabar supaya jangan sampai orang suuzan lawan kita. Nah kayak kita sembahyang berjamaah nih yang aku aja seorangnya ikhlas mun sembahyang kalanggar aja ria kain aja berjamaahnya baik di rumah sorangan aja kada kawa ini ibadah nang sembahyang berjamaah ini kada kawa sorangan minimal berdua. Gara-gara kita menjagai hati ria lalu kada turun dasar seumuran kada usah sembahyang berjamaah karena kota amalakan kita menghadangi hati ikhlas nih lah aku aja hendak tulah kalanggar kalau kau sampai ibuhannya pindah para rajinnya aja hendak azannya kalau kau sampai aja dosa kan aja seumuran kan aku azan ya karena seumuran aku sembahyang gara-gara nama menjaga hati tadi itu ya syaitannya dosa kan aja pian kada ikhlas hiilih aja dari turun pulang akhirnya siapa namanya si langgar raminya sudah ya kalau di komplek kita nih ada langgar rame pulang pengajian orangnya hidup pulang nyetai orangnya hidup ya nah. Maksudnya hidup langgarnya kayak itu nah basi maka saat berarti mendahulu awal kita ada basi ini basi sudah lampunya ada aja nang mudah-mudahan nang mana memberi donatur macam sugihan pada taannya lah para zakiannya ada aja rezekinya untuk Allah Ta'ala itu wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara bila kita beramal biar sedikit hasilnya melihat tuh nang kada baik sedikit kan kelihatan juga jadi sama-sama kelihatan baik nang baik kita gawe pacangan melihat hasilnya dan pacangan barakah rezeki kita tuh kalau untuk Allah Subhanahu wa taala nih. Tapi kalau kita untuk pribadi kita ya kak untuk pangarannya gesan kita nang makan biasa kada usah terlalu saing bana tapi kalau untuk Allah Subhanahu wa taala untuk umat Rasulullah ayo kita balabih pada nang biasa. Nah itu kenapa yo karena bila kita beribadah itu ibadah mutaaddi ngan ibadah gesan orang lain maka bertambah nilainya. Bila gesan kita bahari itulah pula di pondok di sekolahan Yun sebut tadi itu berkisah biasanya bila hari Minggu ya rejek lah di Darul Ilmi itu gotong royong tapi ada nang ahli ibadah nih kada bulik-bulik ke asrama sampai jam 10 ngaji baca nang napa-napa kamar membersihkan WC ya sakamaran tuh
kamar anu bersihin dapur. Mana jubahnya si anu mana? Ada yang masih di musala aja. Tasbih belum habis lagi. Nah, mana ganalnya pahalanya kita membersihi WC tadi itu lawan kita surangan tadi itu. Ganal membersihi WC tadi itu WC itu kesan orang banyak. Kan membersih rumput kesan orang banyak. Kalau kita surangan ini kan ada ganal pahalanya. Ibadah nang surangan nih lah. Makanya Imam Syafi'i ketika dijamu oleh Imam Ahmad bin Hambal disiapakan pauduan ujar anak sirin apa aja bah guru pian tuh kada sembahyang tahajud maka banyu sudah disiapakan kesan baudu berarti sih kada sembahyang nih malam tadi nih ujar Imam Syafi'i ketika ditanya aku jasidin malam tadi kada baguguringan aku memikirkan kayak apa supaya hukum nih nah nyaman orang Islam tuh menggawe jaka misalnya pembatal sembahyang apa rukun sembahyang apa kamu dan ini kayak apa caranya dijawab yuk anu dengan apa aja kita tuh memecahkan hukum sedin kada bagu guringan aku jasidin ya aku kada guring itu jaka aku sembahyang gesan aku wara tapi karena aku gesan urang maka lebih abdal gesan urang itu jisin daripada gesan saurang. Nah itu jadi kita nang kaya itu juga tulah apa tadi dalam bila kita itu nang gesan nang orang lain maka itu bertambah nilainya ya tadi berzakat ya Allah memberi orang nah bertambah mungkin gesan kita surangan bikin rumah jadi ya sudah tapi kalau kita beriakan ke langgar bah nyaman aslinya seberataan orang tarasai dulu bilang ada kipas ini kan ada kipas lagi bilang ada deresan taruh deres ya kan anu hanya itu bahkan bila ada nang saikung aja ke langgar aslinya 3 biji panas di rumah tahu aja bulan puasanya mana-mana berubah ya Allah bulan puasanya ya nampak di rumah panas naik ke langgar wah berubah lagi sini sampai asar ada yang menyariki orang yang Allah. Nah ini itu apa ngarannya amal mutaaddi ngarannya nah, jadi kalau kita sudah ada bisnis kayak itu luar biasa lah aqimus shalah wa atuz zakah barang siapa yang sembahyang tetapi kada berzakat kada diterima atau orangnya berzakat tapi kada sembahyang nah papai kemana-mana duit memberi ke 7 orang bersedekah ini pas Allahu Akbar ya sembahyang aja seorang sudah banyak beramal aja bila sembahyang pian aja kayaknya insyaallah bila umur 65 aja 65 anak sembahyang napanya lagi digawe lagi 65 ini sisa-sisa aja lagi sudah nah jadi banyak kadang-kadang ada orang tuh pala sembahyang ketujuh tapi pemalar zakatnya aja kada keluar ada orang nih ketujuh memberi orang makan macam-macam menjamu orang macam-macam sembahyang kada nah salah juga itu kada diterima Tuhan juga menurut Sayyidina Ibnu Abbas nih lah menurut Sayyidina Ibnu Abbas bila orang tuh ketujuh berzakat ketujuh memberi tapi sabuting kada digawinya sembahyang sembahyang wajib nih parai juga jadi mesti harus keduanya digawi kayak itu nah supaya diterima ini diterima juga ayat yang ketiga ujar Ibnu Abbas nang harus digawi kedua-duanya nih ujar Tuhan anishkurli wali walidaika hendaklah engkau bersyukur kepadaku dan kedua orang tuanya nah kedua orang tua engkau maka siapa yang bersyukur kepada Allah Ta'ala mentaati Allah Ta'ala sembahyang rajin ya kan dan tiada bersyukur kepada orang tua engkau lawan kuitan sebenhari bahwalan terus mama dan aku bayi guni ini jar nak racunnya pian aja penyarikan mana ada pian aja nah bahwalan terus ya Tuhan maka tiada diterima daripadanya sembahyangnya ya kah zakatnya hajinya macam-macam kalau lawan kuitan nih bahwa bermusuh sampai kuitan nih anu jaka kita tuh menganggap kita nih anak durhaka parai kita sudah ada juga orang nih wan kuitan baik benar sembahyang kada entah palikan salah juga nang kayak itu jadi harus keduanya bang juga maka ada realita nang kayak itu ada guru udah kami tuh jalan kuitan bakti benar aja tapi ada sembahyang aja ada sembahyang ada bisa sembahyang sih dia abahnya bang ya abahnya ya kan sembahyang juga aja nang digaduhnya tuh kan ada sembahyang juga nah ya ini berpahala lah ya berpahala juga cuma kaina mulanya di akhirat tetap disiksa oleh Allah
Kenapa? Karena dia kada menggawi suruhan Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya ini disimpan ya kan Tuhan, dipagari dahulu, disimpani dahulu. Lo nah, tuh jatuh ampun ikam, tuh pahala ikam mengandung mama ikam, tuh pahala ikam baktian orang tua ikam, luar biasa banyak sudah. Lo nak kesana Tuhan lah, belum lagi. Terus itu ikam kada sembahyang berapa kali? Sekali aja kada sembahyang kita diancam oleh Allah 500 tahun di neraka. Sekali kada sembahyang zuhur, sekali kada sembahyang asar, pokoknya sewaktu tuh diancam oleh Allah. Dalam kitab disebutkan 500 tahun di neraka. Nah sekarang situ sembahyanglah, sekalinya kada suah sembahyang, mau kada mau disikat dulu. Nah dibersihi dulu, dosanya kada sembahyang nih, nah disikat, dibersih. Berapa ratus tahun situ, sudah orang habisan, sudah hanya seorang naik kena. Sudah rigat, bersih, sudah habiskah sudah aja Tuhan. Dia malaikat masih ada 1000 tahun lagi Tuhan, bersih dulu, dilabur dulu, labur. Tapi ada hal masuk surga lah, masuk surga juga kayaknya, karena orang Islam ini ujar Nabi kita apa ya, kullu ummati yadkhulunal jannah, semua umatku tuh masuk surga kena. Nah cuma ada nang singgah, ada nang apa ngarannya ya, menginaplah di 2 malam di sana dulu. 2 malam mau di hotel 2 malam ya Allah, nyaman, transit dulu ya Allah, transit ini transitnya sangatnya 2 tahun tuh ada transit ngarannya. Nah jadi kada kawa kita jadi lawan kuitan baik-baik, lawan Allah Ta'ala baik-baik juga ya kan, karena kedua-duanya ini jadi Sayyidina Ibnu Abbas kada kawa dibuang, ini digawe, ini bilang ini kada digawe, prai ini digawe. Lawan kuitan bagus tapi kada penyembahyang parai juga. Lawan Allah Ta'ala rajin sembahyang, lawan kuitan durhaka parai juga. Nah jadi mesti kedua 3 ayat ini menunjukkan ujar Sayyidina Abbas harus digawi kedua-duanya. Dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu zanbin yuakhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamati illa uquqal walidaini fa innahu yu'ajjilu li sahibihi. Setiap dosa akan diakhirkan oleh Allah daripadanya sesuai kehendak Allah sampai hari kiamat. Jadi setiap dosa gawian kita nang tak salah lawan Tuhan nih lah, entah itu melanggar perintah Allah atau kada melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, atau dosa ampun lawan makhluk, yang dosa lawan kawan kah macam-macam kah, itu ujar Nabi kita bisa aja diakhirkan Tuhan. Tetap ada hukuman, tapi kainannya tuh jauh lawas benar. Kainannya tuh kainannya maksudnya anunya nih ditakhirkan tuh apabila kita misalnya lah ambil sandal orang atau menyipak sandal kawan hilang sebelah. Ya kawan mana sandalku nih? Ya sembarangan mandak aja. Jadi jangan kawan, ya Allah siapa nama mengambil sandalku nih, mudahan aja kada kabul. Kesalahannya inya tuh seandainya nang kehilangan sandal tadi tuh kada berdoa kan tetap ada hukumannya. Kalau misalnya punya ikhlas bang ya, amun inya nang apa ngarannya tuh anunya kada meminta dihukum, tetap hukuman Tuhan tuh berjalan. Hukuman Tuhan tuh ada. Cuma bisa disegerakan, bisa didudiakan, bisa dibalas wayah ini atau kaina. Nah kadang-kadang diantaranya tuh pala mula nang menghalang cepatnya dosa kepada seorang hamba itu karena ada di rumah tuh orang-orang nang disayangi Allah. Ada kuitan masih, ada kekanakan masih. Jaka laki itulah ketujuh maksiat, bini ketujuh beribadah. Wah, ya Tuhan, jakanya kada bininya tuh selesai kamu sudah. Jakanya kada bisi anaknya Tuhan, selesai kamu sudah. Jakanya kada ada kuitan nikam, prai sudah langsung ku timpalakan balas sudah. Nah, kada orangnya sembahyang kada sembahyang sama aja, kada ada akibatnya lagi aja. Nah, itu sembahyang hutang banyak aja lah. Macam-macam sudah. Nah kayak itu kayak merasa aman. Kenapa ya? Karena ujar ulama, karena di rumah kita itu ada orang-orang nang menghalang dosa tadi itu. Ada kuitan masih.
Ada bini nampaknya sembahyang, misalnya tuh laki kada baik nih, atau berbalikannya pulang bini menjeblay, laki ketujuh pengajian, nah laki berkopiah terus, sekali bini umah bilang kelihatan salah hijau, lakinya begamis, sekali bini siapa gitu aja, ya nah talinya tak kait sini, pulang nang kelihatan sebelah, umah ya, sekalinya mah antar ke mana ke warung, nang laki mah antarakan sekalinya. Nah misalnya tuh ya, terhalang azab Allah Ta'ala ini karena ada orang baik masih imbah sudah berpisah lawan laki nang baik tadi itu umah bertubi-tubi masalah macam-macam kejadian. Nah gitu sudah kan ada penghalangnya lagi, imbah kan ada kuitan lagi di rumah kita, kuitan meninggal sudah, kuitan laki meninggal sudah, macam-macam ujian-ujian. Nah ada nang penghalangi nang itu adalah apalagi juru ulama itulah dosa kada sembahyang tuh. Dosa kada sembahyang tuh sebenarnya kada menghadang isuk. Bahari kalau orang itu kada melaksanakan kewajiban, kada sawataka siang, malamnya itu dibalas Tuhan sudah. Bila sesuatu tuh diwajibkan oleh Allah Ta'ala nih, lalu kita kada menggawi di zaman bahari itu, belum sampai siang karena akibatnya sudah. Apalagi nah misalnya apa ngarannya di zaman apa nang kada sawat hari kiamat kada mun wahini bang kaina lihat ya kalau berubah kecuali ujar Nabi kita durhaka kepada orang tua karena akan disegerakan kepada orang yang durhaka itu fa innahu yu'ajjilu li sahibihi. Jadi dosa durhaka orang tua ulun nang tetamu adalah pertama kan sembahyang, nang kedua dosa durhaka nih ini cepat benar karenanya tuh karena akibatnya tuh cepat benar. Nah, di antaranya tuh juru ulama kita tuh lah nang dosa kedua orang tua kita nih hidup kita nih kada berkah tuh diangkat Tuhan ya merasa ada cukup terus. Kalau ada ulama yang menyebutkan bahwasanya tanda berkah diangkat, hati ditutup untuk beribadah. Tanda kita nih diangkat keberkahan tuh. Di antaranya adalah hati kita nih kada kepingin lagi pengajian, kada kepingin sembahyang, kada kepingin cilingan tuh lewat harus sipak sidin warai, lalu taruh saja 2 kali sehari gini aja. Rajin tuh buat berapakah nada senang lagi mah mana nih kada dia anu tuh cilingan aja apa namanya di jalanan ya itu mana cilingan bisa dicilingi sidin wara. Pintu hidayah nih ditutup Tuhan. Nah, itu tanda barakah diangkat oleh Allah Ta'ala. Nang kedua ujung lama tanda barakah diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita nih disibukkan Tuhan dengan dunia nang malalayakan akhirat. Dunia nang kita gawe adalah rajin sin kawa sembahyang jan, rajin ada subuhnya jamunya kadang maghrib bisa, subuh tak ada, wah ini kada lagi subuhnya hilang dah. Mana aku ini ngalihayan nyobat orang nah. Karena orang kayak pengajian mampai kawan belajar. Sebulan sekali belum tentu ya. Nah itu tuh. Itu tanda kita kada disayangi Tuhan. Tanda berkah diangkat oleh Allah Ta'ala. Namun kita kawah aja menyisihkan waktu ya Allah. Jaka begawi itu ya 5:30 ya naik sudah mandi lagi sudah. Ini orang azan klengkong ya. Kalau nang bini pulang manggini wah banyak aja. Anu tuh belum tuntung aku jam yang sembahyang. Belum tuntung lagi gak habiskan dulu ya. Bungol juga nang bini ini juga. Menyuruh nang orang jen lagi azan banyak sudah. Habiskan nang kayaknya dulu mandi aja kenapa biasa pulang begawi ya. Nah ini nih yang sudah. Itu ngarannya cocok ngarannya itu. Seharusnya kita itu ya kan waktu kita nang ini pian amun kita kada maatur kita nang diatur waktu. Ada aja kita nih. Ada aja waktu perjalanan ada. Waktu apa lagi? Waktu hiburan ada. Cuma seorang murai kada kau main minus waktu tu nah. Tahu talalai waktu nang lain macam-macam. Waktu pengajian, talalayakan waktu sembahyang macam-macam. Tugas ini padahal ada aja sudah. Sudah banyak aja kita tuh. Ulun lagi sekolah itu di lemari itulah baca catatan bangun guring
guring bangun bisa guring jam 10:30 wajib guring. Paling lambat jam 11. Kena jam 4 bangun misalnya. Bangun bapak mandi sikat gigi ini. Bayi tapas. Jadi bila bayi tapas tuh apa namanya mun kita hari Minggu satu yuk ke tapasan duduk kayak orang berjalanan, orang olahraga kita naik ya. Hari Minggu. Jadi bila mandi itu juga bila mandi itu bawa baju nang riget. Orang pundukan Bang Yola. Jadi baju riget itu anak di betis. Jadi sambil bersabun, guguran sabunnya ke bawah, lincah ya lagi Ya jangan dikamihi. Jadi tuntung baju sebuting, mandi tuntung baju ya saya dibilas yang top jamur tapi mau kita nangkena hari Minggu aja ganjar. Hari Minggu nih pian hari santai padahal ini hari Minggu di kamar mandi sampai jam 12 kayak dia. Isok sekolahan pulang. Jadi kada bisa matur ngarannya. Kada bisa akhirnya kita rasa-rasa haur bener seorang ya sibuk benar padahal ada ya. Cuma kita kada bisa matur tadi itu. Dibunguli dunia ngarannya. Nah, kayak kita nih pengajian ya seminggu sekali. Benar malam Rabu kada juga tiap malam tuh acara-acara tuh kada juga ada aja seminggu 2 kali seminggu aja. Seorang mah apa guru kada lagi hadir aja. Bini mau berjalanan ya. Bini mau berjalan kan sebentar malam kada berjalanan itu. Kau aja. Malam esok kau aja. Anak itu istilahnya tuh yang ini bila jadwal pengajian tekan berjalanan terus. Itu berarti biniannya tuh ya tadi apa ngarannya ya kada mendukung itu kada mendukung ngarannya untuk hendak dapat nilai akhirat tuh. Nah, jadi dosa nang di apa ngarannya nang lain ujar Nabi bisa aja sampai hari kiamat kada kelihatan hasilnya. Pas kiamat hanya tahu rasa kecuali dosa durhaka orang tua. Ini sial hidup kita. Orang nang durhaka banyak sudah kita melihat tulah nama nang pengarannya wanilan kuitan tuh bebini gen dimamai bininya sekalinya kalah terus macam-macam berusaha jual sepatu hilang sepatunya bahuma gini kada baik terus macam-macam pokoknya sial gawian kita tuh kada berberkah karena tak musuhi Tuhan di dunia kan Tuhan kita Allah Ta'ala tapi asbab kita lahir tuh itu mama kita abah kita tadi tuh ikam kayak aku buat biasa ke pulang dalam parut mama aja kan wani bana berarti sampai nang kuitan menyambat nang kayak itu tuh nyakuitan kita nih pian kada mau bisa sambat tuh kecuali anaknya dasar wangal dasar mucil paksa disambat sarik anaknya aja mama kada ikhlas aja melahirkan ulun aja ikhlas saya berataan ya, cuma kita ini kada bisa menyenangkan orang tua ya Allah kada bisa membahagiakan tuh. Nah, jadi dosa nang bisa dibalas di dunia nih ujar Nabi kita dosa durhaka orang tua. Amun orang tua menyuruh nang baik-baik aja ya kan gawe aja. Kecuali ujar Nabi kita menyuruh nang kada baik maksiat, menyuruh napa nang kada baik. Karena jan Nabi kita Nabi ya la ta'ata li makhlukin bi ma'siyatil khaliq. Jangan mentaati makhluk untuk maksiat kepada Khalik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuh nah, polisinya nak kada jual lagi sudah, sapamnya bulik dah. Nah, mama memudali ke merampok di bank situ aja. Aku nyuruh mendoakan mudah-mudahan kan berhasil nak aja. Witan mendoakan supaya berbuat maksiat ya Allah misalnya tuh. Nah, ini kita kada tuh Pak. Ikam nak kedurhakalan mama bila kada masih biar dia main tuh. Kada durhaka kita. Sayyidina Abu Bakar tuh lagi mama sin belum Islam kam nakai bila masih umpat Nabi Muhammad mama kada makan mun hendak mama mati umpat Nabi Muhammad jadi hati oleh Sayyidina Abu Bakar siang mamanya desa kada makan makan mak dah jual ikan bebulik agama nang dahulu sore dilihati oleh Sayyidina Abu Bakar makan masih kada aja sih lalu Sayyidina Abu Bakar takutan betakun lawan Rasul ya Rasulullah mama ulun menyuruh ulun bebulik pulang ke agama bahari kayak apa menurut pian mak kama ancam pulang Rasulullah kenapa aja Nabi ancamannya bila kada bebulik mama kada makan mau malat mama mati marah ke umpat sana jadi jan Nabi kita jangan bebulik kena mama ikam makan naya dati bebulik kada ikam jadi jadi kada
Boleh kada muka itu mau makan lain aja. Lapar ya Allah. Boleh kada aja. Mun mami malah mati kah? Kada aja sana bakar aja. Ditangi pulang, kan boleh kada aja saja. Muka itu mau makan lagi sudah. Nah. Lapar mun seharian biar kada makan, malam kada makan, pulang esoknya gering tuh Bang sudah. Gering. Akan tuh di hanya santi baru tulah anu pengarannya anak bulik kada dijinakan. Kada bulik-bulik. Soalnya julun bila bulik pasti ampih. Karena kan santi baru tuhnya bila bulik sehari jauh satai jangan bulik. Biar bila bulik ngalih bulik ke pondok sudah. Nah, seminggu kan. Ya. Jadi habis itu apa? Ini kada makan. Pagi kada makan. Siang kada makan. Sore kada makan, rabah di WC. Paksa telepon abahnya. Kayak apa nih, bulik kada, bokor mana aja, bokor puskesmas dulu aja. Nah, ini kada makan aja, suruh makan. Kan jadi bulik pulang menangis pulangnya. Biar aja dulu, mending bulik biar hilang dah. Hilang segalanya kan ada betah bulik lagi sudah. Biar dah menangis mulai bahari ya sudah orang istilahnya tuh yang Wa an Amr bin Murrah al-Juhani qala ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah ara'aita idza sallaitu salawatil khamsa wa sumtu ramadan wa addaitu zakah wa hajjajtu al-baita famadzali faqala Rasulullah sallallahu man fa'ala zalika kana ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa sal illa ayyaqa. Telah datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sahabatnya lalu bertakun, wahai Rasulullah, bagaimana pendapat engkau? Menurut pian kayak apa? Jika aku nih salat 5 waktu, rajin bahasa kitanya, aku puasa Ramadan, aku menunaikan zakat, aku berhaji ke Baitullah, apa balasan untuk aku? Artinya sembahyang tunai, puasa alhamdulillah, berzakat oke, haji sudah. Maka ujar Nabi kita, barang siapa memperbuat akan yang demikian itu, maka ia bersama para anbiya dan siddiqin dan syuhada dan salihin. Kayaknya tak kumpul kan ikam lawan nabi-nabi, tak kumpul lawan nubuhan orang mati syahid, tak kumpul lawan orang saleh, tak kumpulan berataan di surga gina, kecuali ia durhaka kepada orang tuanya. Nah, luar biasa kalau dosa durhaka kuitan nih. Kada dipandang Tuhan lagi sembahyang 5 waktu, puasa tadi kada jadi gancana surganya tak kumpul lawan nabi. Kancana takumul orang mati syahid, tapi jadi mun situ durhaka prai berataan. Nah, kecuali durhaka jangan. Kalau ikam durhaka habis kada jadi jatah ikam nang takumpul nabi-nabi tadi itu. Nah, jadi kita ada kau dimusuhi intinya kuitan nih lah. Nah, tapi yang kita sudah jadi kuitan nih lah, sudah jadi kuitan, lain kuitan gigi lain kuitan nih anak sudah. Jangan juga mentang-mentang, oh nang aja guru tadi lah aja. Was sih kamu nih abah aja. Dengar kalau tadi juga jadi macam-macam apa ini durhaka tahu aja. Nah, tuh orang pang abah rokok pang, belum mah anu lagi nah anu awak. Nah, durhakawan abah aja. Jangan juga kayak itu tuh yang lah. Jadi mau dimaafi aja. Makanya ada almarhum guru Bangil tuh jadi kada suah nyuruh anak nih, kada suah menyuruh anak macam-macam. Takutan kalau anak nih kada mau. Apalagi dasar kita berdahulu menyambat ikam durhaka, ikam mana mati kafir seorang nih. Anak tabrakan anaknya dosa nang kuitan kayak berat tahu lah ikannya. Kita jangan kurusan nang kayak itu, kita maafi aja inya. Nah, makan nak dulu hamayan ya kalau ikam nejar mulai wan mama sudah ikam durhaka wan mama jangan durhaka tuh jangan kita maafi aja sebab punya masuk neraka anak seorang juga. Ini kita hendak anak kita masuk surga. Nang kayak siapa tuh jangan mendengar kisah di Imam Sudais. Nah, Imam Sudais nang di Mekah tuh. Imam Silharan. Kan waktu nang bahari itu mamanya berjual wadai aja. Jual wadai. Nah, betul-betul ma'adun wadai nak dijual sekalinya pasir nih nah dihamburinya ke wadai tadi itu. Nah dijual astagfirullah nah kayak mama tohoknya setengah malam kan daging ma'adun wadai nang macam ikan putih pasir ya Allah anaknya mudahan ikan kina Imam Masjidil Haram aja. Mudah nih kami jadi Imam Masjidil Haram aja sudah aja. Jadi setiap kali anaknya nakal, anakku nih mudahan ikam jadi nang baik disambat tuh. Pintarnya mudahan ikam alim gitu. Bungolnya gini dia. Munya ikam nih ya ngaran Yasin, ngaran Muhammad ya.
Kada sesuai ikam gini aja, jangan gitu. Anak seorang juga. Nah, jadinya ada jalur ulama telah katulahan lawan nama. Gara-gara kuitan ini menyambat Muhammad nakal ya. Padahal Muhammad ini kan nakal orangnya. Muhammad ini nama Rasulullah. Siapa ngaran anak piannya? Misalnya siapa? Misalnya Zaini misalnya. Sekalinya napa gerang pian menamai anak pian Zaini. Guru yang kayak mata pura tuh nah, mudahan anakku nih kayak guru sekompol. Ya. Sekalinya gana nakalinya. Zaini bubungulan ikam Zaini aja. Jadi guru, aku kayak ikam malang bungol. Maka semalam maniatakan yang ngaran supaya berberkah. Nah, jadi ikam mudahan ikam nomor 1 kena sekolah itu. Nah, marah. Jadi itu menolak karena sebagian menyebutkan kuitan nih pian doa kabul taros nang baik kabul nang kada baik kabul. Jadi tampulo kita napanya pangabulan tuh mudahan ikam alim tuh, mudahan ikam sugih tuh. Nah, jadi Imam Masjidil Haram tuh kayak itu asalnya bahari itu. Mamanya nih rancak bela sarik yang ngarang kakanakan nakal lah yang kelahan biasa aja nakal nang kayak itu tuh. Nang bela sarik mudahan ikam jadi Imam Masjidil Haram ya. Jadi juga doa waktu sariknya kuitan ini berdoa aja bila kuitan bini itu nang kada baik cepat kabul, kuitan laki itu nang baik cepat kabul. Bah doakan ulun sugih bala ini mudahan ikam nak berhasil aja nanti cepat aja. Nah, kuitan ya kan kuitan kita nih bibinian ini ada menahan nang semuanya pak napa nang disambar sidin kabul. Nah kita nang besi doa nang kayak itu tuh nang baiknya aja. Lu aja anak tuh aja bina mucil di rumah tuh. Mudahan ikam jadi anu aja sudah, mudahan ikam jadi alim aja, mudahan ikam ini itu pada hati itu sari kayak ya kalau napanya suatu hoknya, soalnya dihancurnya hambal hanya maha menapas tumpahnya kicap nah aja hanya menapas kicap sebutul di timan. Aduh jomanya nih jadi jang gitunya ya kanakan ngarannya tertawa pulang hiya bebe aja. Kicap ditumbahan ke hambal. Namun orang tua kan kayak itu bang cuma jangan anak-anak nah itu maksudnya dah kita pas pulang ya lebih bersih ya cuma jangan sampai kita ya tadi itu kita ucap kalau itu jadi bujur kayak itu. Nah kemudian sebutin lagi dan sabda Nabi SAW ma'ala ahadin iza arada ayatasaddaqa bisadaqatin ayaja'alaha liwalidayhi iza kana muslimaini fayakunu liwalidayhi ajruha wa yakunu mislu ujurihima min ghairi ayan kusa min ujurihima syai'un. Tiada atas seorang apabila ia hendak bersedekah kemudian menjadikan ia akan pahalanya untuk kedua orang tuanya yang muslim. Nah, jadi aku niatakan gesan arwah mama ya misalnya, gesan arwah abah ya. Maka pahalanya ujar Nabi bagi keduanya dapat mama abahnya sesuai niatnya tadi. Dan inya pang kalau misalnya mau diberikan mama pahalanya habis kena seorang ya orang aja bagi sedikit seorang aja separuh seorang aja. Nah ujar Nabi ia mendapat pahala sebagaimana pahala kedua orang tuanya dengan tiada berkurang sedikit pun. Nah, jadi bila kita berhadiah dan kuitan tuh kalau ini kadang-kadang yang kita arwah ini berlima kul wallahnya sebiji aja kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad bagi keberdataan jan. Jadi jeneng kita secara akal manusia nih kul wallahnya sebutingannya bagi sakuburan seberatan itu kayak apa bagi ya kan sama aja sebungkus orang dapat jaka misalnya dapat makanan tuh sama aja kalau berabut kan dia dapat aja juga kita pang dapat sempurna inya dapat sempurna juga. Tergantung niat kita tadi itu. Belum bila lewat aja bulik itulah kata di mana pekuburan itu mana. Jangan laju situ bismillahirrahmanirrahim baca qul wallah baca salawat ka pahalanya juga dah beriakan berdataan pahalanya. Jadi mungkin di situ ada orang yang kada suah diilangi, ada mungkin orang Jawa yang kada suah diilangi, ada mungkin disariki mama abahnya, mereka mati sini tahu laku aja. Nah kita lewat dapat juga ini tuh. Jadi kita nih tanda kita nih baik bukan hanya nang hidup aja kita baiki nang mati kita gani kita bari juga nang kayaknya ada juga orang pian anu mahawol ini guru namanya guru aja
Jangan lagi disambut wal jamil muslimin muslimat terus saja. Ngini jangan dia aja supaya double dapat sidennya. Jadi gurunya nih jangan kan gini. Husan ila rohim misalnya Muhammad bin Muhammad ya. Jangan lagi nang wali jamil muslimin al muslim. Jangan, kasihan ya mamaku kada dapat banyak lagi sudah. Muslimin muslimat seduniaan mah ambil mama bunuh aku ya. Kada Tuhan bisa aja mengaturakan mama kita dapat khusus yang lah bungkusan gana ada bernama nang ini bungkusannya dapat cuma sama aja juga. Nah jadi tanda kita itu baikan dan sayang lawan muslim muslimat tuh minimal wal jamil muslimin wal muslimat tuh ya Allah jairun wala jair lahum. Nah, ada jin di TK ada kami tuh haul akbar aja namanya 3 lembar arwah saya macam-macam nang tuan gurunya baca taliur mun ngaran kita orang Banjar nyaman dibaca ya Allah nang bubuhan nang Medan nah uitannya orang Medan orang Makassar itu daeng-daeng apa kayaknya alih menyambat kan ya Allah tak salah sambat kalau nang ada sambutan apa binnya lah nah pokoknya ada ngalih lah kita nih Muhammad Hasan Abdullah Husain nyaman tapi maksudnya nang tuh kacil aja bin buntal aja buntal yang ngaran orang ada kawai ada bin maling ya. Jadi jebulnya aja kami menghadangi Ustaz biar menyambat binnya tuh nyaring kada aja. Ini gimik bin maling ya orang itu sopan orangan ya Allah. Binnya nih kan aman ya. Pak Pokilo bin maling gitu nah. Pak Pokilo bin maling. Jadi kita nyampe gimana? Hosan lah Pokilo namanya. Jadi jebulnya orang nyaringnya Ustaz aja aku nyaring tawaan bukan bin. Ngaran orang itu sudah kita. Nah jadi ayo jangan kuitan siapa ambil kita hadiah kan dapat tuh sejin juga kita pang dapat juga kemudian sambungannya lagi wallahu alam bisawab sambungan insyaallah masih membahas tentang orang tua ini kita sambung di minggu akan datang mudah-mudahan ada barakah dan manfaat ilmu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala selamat baratan dunia wal akhirah istiqamah dalam ibadah dan mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini selalu diridai oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya kita sampaikan jualan mama abah kita nama dahulu kita kuitan kita mudah-mudahan mereka dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam Allahumma fa'alna ma lam tanna wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim jami'a ma fina rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum